Badar. Assalamualaikum Ustaz. Tertera di bahagian belakang Al-Quran 99 Al-Asma'ul Husna. Tetapi ada beberapa nama-nama yang tertera itu tidak ada di dalam kitab Al-Asma'ul Husna karangan Ustaz. Contohnya Al-Muqsit, Ar-Rashid, dan beberapa lagi, mohon penjelasan Ustaz. Ustaz tidak dapat jawab dengan lebih terperinci. Cuma Ustaz harap, khasnya Maryam Badar, tolong baca 93 halaman pertama. Kalau tidak salah pada muka surat 20 ke 30 ke, ada pembahasan tentang itu. Kedudukan hadis-hadis yang menyebut tentang nama-nama Allah. Sebenarnya nama-nama Allah sama ada yang ada di kulit bahagian dalam Al-Quran atau yang terdapat di dinding-dinding kita, tidak semuanya yang sahih. Ustaz buat bukti. Nama Allah Ar-Rabb paling banyak disebut dalam Al-Quran, tidak tertera di dalam. Nama Allah Al-Mannan tidak tertera. Nama Allah Ad-Dayyan. Jadi ringkasnya, sila baca dalam buku tersebut. Ustaz dah jelaskan dengan begitu detail. Baik. Dengan kata lain, semua nama Allah yang Ustaz sebut dalam buku ini, semuanya boleh kita pertahankan. Sebab semua nama Allah, betul tak Ustaz awali dengan menyebut dasarnya, kalau tidak Al-Quran atau hadis Nabi. Itu membuat kita yakin dan tidak ragu lagi. Minta maaf, Puan Maryam Badar. Baik, kita teruskan dengan pertanyaan berikut. Maryam Badar, sekali lagi, kitab tafsir 80 juz sudah diterbitkan ke Ustaz. Saya cuma ada juz 1 hingga 7 saja. Okey, sudah betul dah Maryam. Ustaz dalam PKP ini, beberapa bulan ini, sudah semak balik. Yang Ustaz dah tulis dah 18 juz. Cuma yang baru dicetak baru 7. Tapi Alhamdulillah dalam PKP ini sudah Ustaz semak dan edit juz 8, juz 9, juz 10, juz 11, juz 12. Tinggal dicetak saja lagi. InsyaAllah nanti bila sudah dicetak akan Ustaz maklumkan. Jadi bila sampai 7, memang baru 7 yang kita cetak. Maklumlah kemampuan kita dalam mencetak ini. Percetakan sekarang berbeza dengan percetakan dulu. Kita mesti ada modal untuk mencetak. Sebab kononnya buku-buku agama ini tidak begitu mendapat minat. Lebih-lebih lagi kitab-kitab tafsir, akidah, dan lain-lain. Baik, minta maaf. Begitu berikutnya, Amirah Rashid. Salam Ustaz, adakah hadis tentang azab kubur seperti semua makhluk boleh dengar kecuali manusia dan jin? Penjelasan Ustaz. Betul. Nabi SAW pernah berjalan dengan para sahabat di bahagian perkuburan. Nabi terhenti. Lalu Nabi mendengar. Nabi diberi oleh Allah kelebihan dapat mendengar azab yang diterima oleh orang yang berada dalam kubur. Itu kelebihan Nabi. Dan Nabi SAW berkata, azab kubur atau nikmat kubur wujud, tapi tidak dapat diketahui oleh manusia. Tidak boleh didengar oleh manusia dan jin. Mengapa manusia dan jin tidak boleh dengar?
Sebab ini perkara gaib. Kalaulah manusia dan jin boleh dengar, mungkin tak ada satu orang pun manusia yang akan kafir. Sebab itu dia dengar. Karena tak dengar inilah, itu sebabnya syarat pertama untuk jadi orang yang bertakwa, layak masuk syurga, terhindar dari neraka, yang dipanggil dengan muttaqin. Allah tidak sebut salatnya, puasanya, zakatnya, tak. Pertama-tama sifat orang yang bertakwa disebut oleh Allah pada awal Quran, alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka beriman pada yang gaib. Termasuk azab kubur, gaib. Sebab kita tak dengar. Itu hadisnya. Ustaz tidak dapat baca matannya, tapi bunyinya macam itu. Makhluk lain boleh dengar. Yang tak boleh dengar hanya manusia dan jin. Apa sebab? Sebab tak matlamat manusia dan jin dicipta sama untuk mengabdikan diri pada Allah dengan makna taat pada Allah. Buat suruhan, jauhi larangan. Cuma karena yang diazab itu tak kedengaran, membuat kita tidak ambil pengajaran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syamsuddin Bukhari. Bismillah, Ustaz tanya, Ustaz. Khutbah Jumaat 2 kali. Khutbah pertama isinya tausiah. Khutbah kedua isinya cuma doa saja. Boleh tidak, Ustaz? Terima kasih. Khutbah Jumaat ada rukun. Khutbah Jumaat ada rukun. Banyak rukunnya. Memuji Allah, itu sebabnya mengawali khutbah mesti alhamdulillah. Berselawat ke atas Nabi. Membaca ayat Quran walaupun satu ayat. Tausiah, mengajak jemaah Jumaat supaya bertakwa pada Allah. Oleh sebab itu, khatib tidak pernah lupa membaca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baru kemudian doa. Ada kalau tidak salah, pastikan nanti. Kalau tidak 5, 6 syaratnya, rukunnya. Untuk pengetahuan Syamsuddin Bukhari, sesuatu yang tidak lengkap, rukunnya tidak sah. Bukan hanya tausiah dan doa. Nah, satu lagi doa. Mesti ada doa. Ada 6, ada 7 rukun. Sebab itu, mungkin bukan di sini tempatnya hendak kita explain dengan lebih jelas. Sila lihat buku-buku syarat dan rukun khutbah Jumaat. Baik. Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz. Saya ingin bertanya tentang hukum akikah. Saya pernah mendengar jika waktu kecil kita tidak diakikahkan oleh ibu bapa kita, kita kena mengakikahkan diri sendiri ketika dewasa. Benarkah begitu Ustaz? Minta maaf, walaupun ada pendapat macam itu, tapi tidak pernah datang dari Nabi SAW. Akikah salah satu daripada nama-nama penyembelihan. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz, rawatlah diri anda, pendinding, rumah, pengantin dan baby daripada gangguan syaitan. Ketika menyebut panduan bila mendapat baby, Ustaz ada sebut 7 perkara yang perlu kita lakukan. Satu di antara 7 itu adalah akikah. Nama penyembelihan dalam bahasa Arab tak kurang dari 10 macam. Kalau penyembelihan itu sempena perkahwinan namanya walimah. Bila penyembelihan itu sempena hari raya haji namanya udhiyah atau korban. Bila penyembelihan itu sempena dam haji namanya al-hadyu.
Bila penyembelihan itu sempena kelahiran baby, dipanggil akikah. Dipanggil akikah. Aka ya'uku maknanya memotong. Memotong leher binatang tertentu. Khasnya kambing atau lembu atau onta. Bagi yang mampu. Dan Nabi telah menetapkan timingnya, masanya akikah adalah hari ke-7. Dalam riwayat yang lain, menurut Aisyah, boleh ditunda ke hari 14, boleh ditunda ke hari 21, itu yang terbaik. Nah sekarang umur dah 60. Bukan 6 minggu. Kalau 6 minggu, 1 bulan setengah masih okey lagi. Sekarang umur 75, baru ndak akikah. Itu bukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaf. Demikian Ummu Atifah, bagi ustaz tidak ada. Bagi kita yang sudah dewasa mampu korban saja. Salina Ismail, ustaz, saya ada satu soalan. Mengapa sesetengah orang makin banyak mendengar, makin meninggi diri, memandai-mandai atau memandang rendah orang yang kurang berilmu? Nah, ini masalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengancam orang-orang macam ini. Tidak akan mencium bau syurga apabila tujuanmu mencari ilmu itu untuk membangga-bangga diri. Itu sebabnya kata Abdullah Al-Mubarak, syarat atau adab menuntut ilmu pertama sekali mesti ikhlas. Ikhlas supaya sempurna iman kita, supaya ibadat kita bukan untuk berbantah-bantah atau memandang rendah orang lain. Itu jawaban singkat. Kalau ada pun Salina Ismail, orang itu sebenarnya dalam bahaya. Orang itu sebenarnya dalam bahaya. Sepatutnya makin banyak ilmu, orang tersebut makin tawaduk, makin rendah diri. Makin rendah diri. Setuju tak, Salina, kalau Ustaz katakan? Banyak macam manapun ilmu yang kita miliki, banyak macam manapun ilmu yang kita miliki, umur dah 70 tahun, 50 tahun, 40 tahun, banyak ilmu kita. Setuju tak kalau Ustaz katakan, ilmu agama yang belum kita ketahui lebih banyak daripada yang sudah kita ketahui? Macam mana kita tidak bangga diri? Itu sebabnya Ustaz ada kirim dalam Facebook Ustaz kata-kata seorang kiai dari Indonesia. Apa kata orang kiai? Jika kamu sebagai guru hanya transfer knowledge, hanya transfer ilmu, Ustaz Google lebih hebat dari kamu. Sebab Google tahu lebih banyak daripada pengetahuanmu, wahai guru. Tetapi apabila kamu mengajar orang ilmu, lalu membentuk dirimu dan orang yang diajar agar bertakwa pada Allah, kuat beribadat pada Allah, memiliki akhlak yang mulia, hormat orang lain, kamu akan diperlukan. Kamu akan diperlukan. Sebab takwa, ibadat, akhlak yang kamu miliki, perkara itu tidak dimiliki oleh Ustaz Google. Ustaz Google tak punya itu. Tolong baca gambar yang Ustaz kirim semalam. Seorang kiai dari Indonesia, dan Ustaz sangat setuju dengan apa yang beliau katakan. Sebenarnya dengan banyak ilmu, coba tengok tadi kesan-kesannya. Bila kita faham nama Allah Al-Majid, kita akan jadi apa? Yes, bukan jadi orang yang sombong, tapi menjadi orang yang semakin tawaduk. Baik. Kita teruskan. Sukuriah Su
Salam Ustaz, kalau majlis ilmu itu oleh ustaz-ustaz bid'ah, apakah majlis tersebut juga didatangi malaikat? Ya, majlis ilmu akan didatangi oleh malaikat berdasarkan hadis umum tadi. Cuma malaikat tidak jawab macam mana bila Allah tanya. Malaikat, apa yang mereka perkatakan? Kalau umpamanya ustaz itu menyebarkan syirik, khurafat, bid'ah, hanya pendapat-pendapatnya saja, bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi, rujukannya. Malaikat akan laporkan pada Allah. Cuma bab itu tidak disebut oleh Nabi. Cuma kita faham-faham sajalah. Apa pula yang akan didapat oleh ustaz itu? Semakin banyak orang yang diajarnya agar berbuat syirik, bid'ah dan lain-lain, sebanyak itu pula dosa yang dia perlu tanggung. Ingat hadis Nabi, siapa yang memberi atau mengajar seorang kepada sunnah sehingga orang itu ikut, maka yang mengajar akan dapat pahala sama dengan sebanyak mana orang yang ikut sunnah hidayah yang dia ajarkan. Tapi barang siapa yang mengajar perkara-perkara sesat, lalu dia diikut, dia juga yang mengajar itu akan dapat dosa sebanyak dosa orang yang mengikutinya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Itu sebabnya syukuria dalam agama, dalam Islam, seseorang yang terlanjur mengajar ajaran sesat, taubatnya tak diterima oleh Allah kecuali memiliki atau memenuhi 4 syarat. Apa dia 4 syarat? Syarat pertama, berhenti menyebarkan kesesatan. Yang kedua, menyesal. Yang ketiga, berazam untuk tidak ulang lagi. Dosa ini, kalau dosa pada Allah minum arak, berzina dan lain-lain, dah diterima dah dengan yang ini. Tapi bila sudah terlanjur mengajar ajaran sesat, Allah belum terima kecuali syarat yang keempat. Syarat keempat, apa dia? Isytiharkan kepada murid-muridnya di khalayak ramai melalui video, melalui kaset, melalui televisyen, melalui surat khabar, melalui majalah, yang dia menarik balik dengan pandangannya yang sesat dulu. Oleh sebab itu, siapa yang terlanjur mengajar Syiah, mengajar Qadiani, mengajar Murji'ah, mengajar Islam liberal, mengajar bermacam-macam ajaran sesat, termasuk tarikat sesat, taubatnya tidak akan diterima kecuali yang keempatnya, isytiharkan bahawa dia telah menarik balik pandangannya yang lama. Di sini bahayanya. Itu sebabnya mengingatkan perkara tersebutlah Ustaz sangat berhati-hati dalam mengajar. Cakap sesuatu, jangan lupa baca referensi dalam Al-Quran atau Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah Ustaz mungkin sedikit berbeza dengan setengah-setengah penceramah. Ustaz ajar apa yang Ustaz telah tulis. Nak menulis ini bukan mudah. Tapi insya-Allah apa yang kita ajar kita confident, kita yakin ada dalil-dalilnya. Kita tak mendakwa kita saja yang benar, tetapi kita coba berusaha untuk menyampaikan sesuatu yang pasti. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hafsah Ismail, Assalamualaikum Ustaz. Saya mohon pencerahan di dalam terjemahan Bismillahirrahmanirrahim. Ada Quran yang terjemahannya dengan nama Allah yang Maha Pemurah dan Pengasih. Ada terjemahannya Pengasih Maha Penyayang. Hadirin dan hadirat, dalam bahasa kita, pengasih penyayang itu lebih kurang saja maknanya. Kita di Nusantara ni bahasa Indonesia Maha Pengasih, Maha Penyayang. Bahasa Malaysia pula barangkali sedikit berbeza
Tetapi kalau ingin tahu apa makna sebenarnya Ar-Rahman dan Ar-Rahim, ini rujukannya. Ar-Rahman sirah muwalaghah. Kasih sayang Allah bersangat-sangatan. Maknanya terhadap orang Islam, terhadap orang kafir, Allah sayang semuanya. Tanda Allah sayang, Allah beri dia rezeki siapa yang berusaha. Tapi Rahim, walaupun diterjemahkan dengan penyayang, dia sebenarnya khas untuk orang beriman saja di akhirat nanti. Kalau Rahman, selain orang kafir, orang yang beriman juga dapat, itu di dunia, itu Rahman. Tapi Rahim, yaitu kasih sayang Allah khas untuk orang beriman saja di akhirat nanti. Kita ada sebut baru-baru ini, Allah memiliki 100 rahmat. Baru satu saja rahmat. Lalu berkasih sayanglah makhluk sesama makhluk. Sampai kuda yang baru melahirkan anak sanggup angkat satu kakinya, bimbang, takut anaknya terkena kakinya. Itu maknanya pada kuda itu juga ada kasih sayang. Ibu bapa sayang pada anak-anaknya, anak-anak sayang pada ibu bapaknya, suami sayang pada istri, istri sayang pada suami. Semuanya itu baru satu rahmat yang Allah turunkan di muka bumi. 99 cabang rahmat Allah delay, Allah tangguh memberinya khas untuk orang beriman saja. Orang kafir tidak layak mendapat rahimnya Allah. Nah, kalau kita nak bahas jadi panjang, silakan baca buku tentang Ar-Rahman dan Ar-Rahim. InsyaAllah Habsah Ismail akan dapat jawabannya dengan sempurna. Teruskan, Rahim Asy'ari. Ustaz, mendengar ceramah secara online juga sama juga ke seperti kita berada di majlis ilmu, di surau, di masjid juga. Persoalan saya, perlukah kita berpakaian lebih kurang biasa seperti berseluar pendek dan atau juga perempuan yang tidak menutup aurat? Minta pencerahan Ustaz. Allahu Akbar. Di zaman Nabi SAW tidak ada online. Tapi jangan kita sempitkan pemahaman. Pemahaman hadis Nabi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Hadis sahih. Siapa yang melalui satu jalan untuk menuntut ilmu, niscaya Allah akan mudahkan baginya satu jalan untuk menuju ke syurga. Kata ulama hadis, mengurai hadis ini, siapa yang satu jalan, siapa yang melalui satu jalan, jalan menuntut ilmu ini ada dua. Ada jalan physically dan ada jalan maknawi. Taruhlah kita pergi umpamanya menuju ke masjid, menuju ke dewan, menuju ke tempat majlis ilmu. Itu jalan, itu namanya tariq hissi, jalan physically. Jalan kaki ke, naik motor ke, naik kereta. Jalan maknawi pula, kita bawa buku. Kita bawa buku catatan dengan pen. Ini semuanya jalan-jalan. Kita bawa tape recorder. Nah, bayangkan. Walaupun kita di rumah tidak melalui jalan physically, tapi jalan maknawi, kita dengar dengan tekun. Kita catat, kita type sedikit, Assalamualaikum Ustaz, bertanya, itu semua jalan maknawi. Berapa banyak jalan yang kita lalui? Berapa banyak jalan yang telah kita lalui? Walaupun kita tidak keluar rumah. Walaupun kita berpakaian tidak begitu sempurna, hanya pakai t-shirt saja. Seluar pula pendek saja. Karena bersama istri itu
syurgaku, rumahku, syurgaku. Kita tidak disuruh untuk menutup aurat secara sempurna. Maksud Ustaz, ganjarannya barangkali melebihi daripada kita pergi ke masjid kalau hanya bawa telinga saja. Jalan, itu satu jalan hissi, physically, bawa telinga, buku tak bawa, pen tak bawa, buku catatan bawa, tape recorder, MP3 tak bawa. Kita yang ada di rumah bermacam-macam jalan dah kita sediakan untuk menimba ilmu. Mudah-mudahan dapat difahami oleh Rahim Asy'ari. Insya-Allah tidak ada kurangnya, malah ada lebihnya pula. Apalagi di rumah, kita rasa khusyuk, tidak ada gangguan. Sebab kadang-kadang di dalam kelas biasa, ada orang yang bersembanglah, inilah mengganggu. Di rumah lagi tak terganggu, fokus. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang layak mendapat ganjaran daripada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah. Tak banyak lagi, insya-Allah. Bilakah waktu yang afdal untuk membaca surat Al-Kahfi? Malam Jumaat atau siang Jumaat? Perlukah saya membaca pada kedua-dua waktu? Yes. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membaca surat Al-Kahfi pada malamnya atau siangnya, pokoknya hari Jumaat. Ingat. Siti Hufi. Hari dalam Islam perubahannya bukan tengah malam. Tengah malam ini, midnight, baru masuk hari berikutnya dalam Islam. Hari masuk begitu terbenamnya matahari hari sebelumnya. Kalau semalam itu masuk maghrib saja dah Jumaat itu. Setelah maghrib itu kita baca surah Al-Kahfi dah Jumaat itu. Kemudian berakhirnya Jumaat ini sampai asar nanti sebelum maghrib. Oleh sebab itu hendak baca Al-Kahfi malam tadi, kemudian sambung lagi habis subuh tadi, sambung lagi nanti habis salat Jumaat atau selepas salat asar, boleh kita bagi-bagikan. Tak ada masalah. Insya-Allah kita akan dapat fadilat sebagaimana dijanjikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, siapa membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat, Allah akan jadikan cahaya antara dirinya sampai ke Kaabah di Mekah. Begitu di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fadilat surat Al-Kahfi. Tujuan penciptaan manusia dan jin ialah hanya untuk mengabdikan diri kepada Allah, taat kepadanya, buat suruhan, hindari larangan. Yes, betul. Mumtaz Begum Sulaiman. Betul, itu kesimpulannya. Berdasarkan ayat 56 surat Az-Zariyat. Okey, kita teruskan. Kalau ada pertanyaan, alhamdulillah, terima kasih Ustaz di atas pencerahannya. Syukur dapat istiqamah mengikuti kuliah Ustaz online. Okey, alhamdulillah. Bagus, Sofia Sa'ad. Allahu Akbar. Ummu Atifah. Ya, mudah-mudahan ini menjadi soalan yang terakhir. Yes, betul. Soalan yang terakhir. Maklum hari ini hari Jumaat, jangan tambah soal lagi. Apa dia? Kata Ummu Atifah, Ustaz, bolehkah kita berzikir dengan Asmaul Husna lebih dari dua sebutan? Lebih dari dua sebutan Asmaul Husna. Contohnya, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Ghani, Ya Fattah, Ya Razzaq. Pada setiap kali sebutan zikir, boleh tak kita sebut beberapa nama Allah? Atau apakah ada cara-cara tertentu yang dibenarkan atau dilarang dalam menyebut Asmaul Husna? Tak ada. Makin banyak, makin bagus. Lihat Ummu Atifah ayat 180.
180 surat Al-A'raf. Apa kata Allah? Wallahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki nama-namanya yang terbaik, Al-Asma'ul Husna. Sebutlah nama-nama itu tanpa menyebut. Itu sebabnya Nabi SAW dalam berdoa, pernah tak Nabi menyuruh kita supaya berdoa, Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya, Ya Fattah, Ya Aziz, Ya Jabbar. Lagi bagus? Tak ada masalah. Lagi bagus. Ustaz, saya sebagai orang awam agak keliru dengan kenyataan setengah pihak dengan tegas ekstrim menyatakan bahawa semua bid'ah adalah bid'ah. Semua bid'ah adalah bid'ah. Mungkin semua bid'ah adalah sesat, itu yang lebih tepat. Kullu bid'atin dalalah. Hadirin dan hadirat. Ini yang terakhir. Nabi yang sebut kullu bid'atin dalalah. Ini wasiat Nabi menjelang beliau wafat. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur, kullu muhdatsatin dalalah wa kullu dalalah finnar. Hindarkan olehmu mengadakan perkara-perkara baru dalam ibadat, dalam Islam. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Hindarkan olehmu mengadakan perkara-perkara baru dalam urusan agama. Urusan agama ya, bukan urusan dunia. Hari ini ada mic, hari ini ada internet, hari ini ada LRT, MRT, ada kapal terbang. Itu masalah dunia. Yang Nabi larang ini mengadakan perkara baru dalam urusan agama. Kullu muhdatsatil umur bid'ah. Segala perkara-perkara baru dalam urusan agama adalah bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah. Dan semua bid'ah adalah sesat. Tidak berapa lama setelah Nabi sebut ini, baginda wafat. Betul tak? Nabi tidak diwafatkan oleh Allah kecuali ajaran Islam sudah sempurna. Betul tak? Sebab setelah Nabi Muhammad tidak ada Nabi lagi untuk membetulkannya. Sesuai dengan ayat 2 dan 3 dari surah Al-Ma'idah, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Beberapa puluh hari kemudian Nabi wafat. Ini maknanya Nabi tidak wafat kecuali sudah sempurna agama Islam. Pada masa yang sama pula kata Nabi, hindarkan olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Segala perkara baru yang diada-adakan dalam urusan agama adalah bid'ah. Dan Nabi sambung, semua bid'ah adalah sesat. Jadi di mana baiknya? Di mana ada bid'ah yang baik? Walaupun ada yang berpendapat bid'ah hasanah, bid'ah ini, tapi berdasarkan apa yang Rasul sebut, bid'ah semuanya sesat. Cuma ini supaya tidak ekstrim dalam menjelaskan makna bid'ah, bid'ah terbagi dua. Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz, jilid 1 ke arah memahami Al-Quran, pelajaran yang ke-14 atau ke-18. Bahaya bid'ah. Ustaz ada sebut. Bid'ah terbagi dua. Ada bid'ah hakikiyah, ada bid'ah idhafiyah. Bid'ah hakiki maknanya bid'ah yang sebenar-benar bid'ah. Yang tidak ada sama sekali dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam Sunnah. Malah melarang. Antara lain mendakwa Tuhan ada anak. Oh, bid'ah yang paling besar. Membangun binaan yang permanen di atas kuburan. Nabi sangat larang. Ratakan kuburan kecuali hanya sejengkal untuk menyatakan tempat itu tuh kuburan. Sekedar galangan yang tidak permanen tak mengapa. Itu bid'ah hakiki. Bid'ah yang sangat berbahaya, menembok kuburan. Jadikan dia pemenang.
Yang kedua, bid'ah idhafiyah. Bid'ah idhafiyah maknanya bid'ah tambahan. Bid'ah tambahan ini dia lebih ringan daripada bid'ah yang pertama. Bid'ah hakikiyah. Bid'ah idhafiyah sumbernya ada dari Quran dan Sunnah. Tapi kita tambah-tambah. Kita tambah-tambah. Itu sebabnya namanya bid'ah idhafiyah. Ada tak suruhan dalam Al-Quran agar berzikir? Fadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Berzikirlah kepada Allah banyak-banyak supaya kamu berjaya, menang. Ada? Nabi SAW ada tak sebut? Berzikirlah dengan zikir ini, berzikirlah. Hendaknya bibirmu jangan sampai kering daripada zikrullah. Nabi suruh. Tapi kita reka-reka. Macam mana reka, Ustaz? Berzikir dengan menggoyang-goyangkan badan. Berzikir mendakwa. Oh, zikir la ilaha illallah itu low class zikir. Orang yang sudah tinggi martabatnya, dia cukup sebut Allah, Allah, Allah saja. Bukan la ilaha illallah. Orang yang lebih tinggi lagi martabatnya cukup bahagian akhir dari Allahu. Hu. Ini bid'ah. Itu bid'ah. Yang Nabi sebut afdaluz zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir la ilaha illallah. Nabi tidak sebut afdaluz zikri Allah, Allah, Allah. Dari mana datang? Lebih-lebih lagi afdaluz zikri ho. Yang datang dari Nabi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz buat contoh lain. Nabi bersabda, ada dalilnya. Seseorang yang apabila bersalaman, Allah akan hapuskan dosa-dosa kecilnya. Dua orang yang bersalaman. Laki-laki dengan laki-laki, wanita dengan wanita, lelaki dengan wanita, mahramnya yang tak boleh kahwin, besar fadilatnya bersalaman. Tetapi apabila selesai wirid, selesai salat fardu, setelah doa bersama, ramai-ramai bersalawat bersalaman dengan imam dan sesama jemaah. Dari mana datangnya ini? Dalilnya memang ada bersalaman, tapi Nabi tidak perlu sebut timingnya itu after salat. Jangan buat secara berkekalan. Kalau orang sorong tangan bersalaman, salamlah. Jangan ditolak. Tapi sengaja tidak berbaris bersalaman dengan imam, no. Itu namanya bid'ah idhafiyah. Bid'ah tambahan. Ingat, bid'ah tambahan taklah begitu besar berbanding bid'ah hakikiyah. Namun demikian, untuk menjadi orang yang ikut sunnah Nabi dengan sebenar-benarnya, jangankan bid'ah hakikiyah, kalau boleh bid'ah idhafiyah pun jangan dilakukan. Ustaz kira ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ya, kurang 5 menit, 2 jam penyampaian kita. Sedangkan jam 1 suku nanti sudah Jumatan.